Because dem know dem been a do it, dem fraid seh dis a man yah a do it too. Cause dem know dem been a do it, so dem fraid seh dis a man yah a do di same thing. And dem know him have every means fi do di same thing. Because dem live inna wi bumboclaat data and live inna wi, dem go get snipe mi likkle more. Fuck dem. Like dem inna mi data right now a watch mi. Goodly a talk too much truth. Fucking shit dem. A some fucking shit dem yah. These are some fucking shit. None a dem nuh bloodclaat better. Move dem bumboclaat. Yuh nuh see a bad dem a bad up di man fi him own bloodclaat things. Wi nuh see dat? A true, dem a show ownership thing. Bad dem a bad up di man fi him own thing. Sell mi or wi a go lock it down. Well, lock it down. And when dem cyaan bumboclaat get di man thing fi buy, dem water down di man thing. Bigo, Lemonade. Weh di other one name? Favourite, dem water down. Yuh see a style dem style, chow. Come now, yuh nuh see a style dem style it, bumboclaat man. Water down di man thing. How yuh nuh see some head a Facebook? How yuh nuh see some other Instagram? Yo, dem people yah some shit, dawg. Memba mi tell yuh seh dem people yah some shit, bro. Style dem style di man thing and water down di man bloodclaat app. By locking down di app and seh dem a go send everybody, everybody go all over, everywhere. Get away fi mi, dem a mek money pon di other app, so dem want a piece a it. Dem mama and go weh. So now everybody a go deh somewhere else pon di app. All a wi people dem a go split up. Only di Lemonade deh over deh, so data steal. Everybody a go go somewhere else. Exactly, and dat mi seh too, data steal long time. A corrupt dem corrupt. Data steal long time. Mi see all Mark Zuckerberg, mi nuh know dem nuh kill him. Mi see dem glorify Mark Zuckerberg like him a some king, and him man a one thief, bro. Elon a di most dangerous one ever know. Bloodclaat man, Mark Zuckerberg a one thief, bro. A thief, Mark Zuckerberg thief wid bloodclaat twinkle twin dem idea, mi friend. A weh dem waan name. A mek bloodclaat Facebook, dawg. So him a come gwaan like seh, oh, him a genius, but him a thief. Thief him thief him man dem bloodclaat sitting. Yo, da country a different, yuh fuck, dawg. A so mi know seh da country a really different when nine people siddung inna one office and decide seh 170 million people fi bloodclaat dead fi hungry because wi seh so. 170 million bumboclaat people because nine people seh so. Cause nine people weh siddung inna one office seh so. Crazy shit, dawg. Well, congrats on being the most hated bumboclaat country pon di face a bumboclaat earth. True, thick guy, America. Most hated bumboclaat country pon di face a earth, man. Yeah. Mark that down. America has the most enemy, though. It nuh have nothing fi do wid no data. It have all fi do wid dis likkle man yah get too rich. This is such a good idea. Him a mek so much money, dem a water down him thing and chop it up and fling it everywhere. A dat dem do. Water down him man bumboclaat thing. That's what they did. That's why yuh see one different app deh everywhere wid di same fucking knockoff gift dem. Di same fuckery. A true. Same fuckery. Guys, mi nah tell no lie, whale dem have a favourite dry. Dem nuh care. Yuh check, yo, dawg. Yuh check seh dem couldn't mek it whale dem 10 time better than TikTok whale dem. Dem coulda mek 1 million filter over deh. Dem coulda do a bag a things, but yuh nuh know what. Dem did need sitten weh. Dem did need fi hurry up and do sitten. Dem just waan hurry up and drop sitten fi water down him man thing and then tell yuh seh, yo, a over yah so wi deh. Yuh see, a same thing. Same bloodclaat whale dem, same fucking, same thing. Same thing. A better seh by next week Favourite it updated five, six, seven time. Watch and see. Watch and see how long unu a go can smoke and drink over deh for. True. A dat mi seh to Gage. That's how long we can do dat. Yuh a go see. Come on, guys. Let's go. Everybody weh a tell mi bout, a 70% dem a gi yuh. Mi see how long. True. Cause yuh nuh know. Dis yah TikTok over yah so, so dem haffi try everything fi tek unu off a TikTok fi unu come pon Favourite. That is why dem mek unu can smoke, mek unu can drink, mek unu can drive, mek unu can fuck, mek unu can do every goddamn thing over deh. Unu see? A just some fucking idiot too. People can just tek unu fling unu in deh. One business and just tek unu fling unu in deh too, yuh know. Yeah, it a go. That's gonna be the update, the changes. Yeah. Yeah, that a true. So, give mi two more flowers deh. Come on, yuh want mi see? Mi know seh from mi end mi live, a it this fi mi film. Until tomorrow morning, mi tell unu goodbye. Favourite been around since 2022 and a nothing new. It a wait fi strike. It a wait fi strike, man, a that. But it did go up one day, it was the number one social inna one day weh most people did a download. But Jamaican, we Yeah, people dem panic. A panic, people dem panic seh TikTok a lock down, so everybody start run go somewhere. A that. Yo, my problem is people wid dem bad. Dem fi at least give back some a dem a percentage. Who dem a go give back? A mi and yuh dat haffi give back di people dem dem bloodclaat percentage and di rest a people dem weh dem shoot from. Yuh see seh TikTok, yuh see seh America, none a dem nuh even, nuff a dem people yah never go live, yuh know. True. Nuff a dem never have no birthday drop weh we can go support dem back or nothing, yuh know. Yuh can stand deh. Back to Facebook. 170 million people. 170 million. And then unu want mi fi believe seh slavery nuh go exactly like how unu seh it fucking go. Wid dem people yah beat wi to bumboclaat sickness. Unu want mi believe seh it nuh go exactly like fucking that. Unu a fucking idiot. When nine people can sit down and lock down 170 bloodclaat million people food, unu want mi fi believe seh inna slavery and then so it go, dem did have more heart. Mi a miss Raheem. I'm too no man. Di people yah fuckery, dawg. Dem people Yeah, yeah, he speaking the truth. One thing wid dem, dem cyaan hide dem true colours. No matter how dem sit down and try fi be good and give unu one black president, one fucking puppet, and try fi do some likkle thing fi mek it look like, oh, we are the land of opportunity. Dem true colours always fucking show. Inna cases like these, dem true colours show because, yo, chow, yuh a go mek too much money. Yuh a mek too much money, chow. Share di food, chow. Give wi some a di money. If Chow fi come out and tell unu how much money him mek, unu probably drop dead. Chow a mek too much money. And dat a whole bumboclaat thing. Chow a go run past, weh him name? Elon Musk and Jeff Bezos and di whole a dem. Amazon a get fuck. Nobody nuh see dat. TikTok Shop a kick weh Amazon far. Guys, last year he was the, last year dem just give him, my richest Chinese right now. He is. Fight dem fight out di man thing, my friend. A dat dem do, a fight dem fight out di man thing, yuh hear? That's what di bloodclaat did. Come on, one world order. Think a joke. Yeah, man, if wi cyaan have it, wi a fuck yuh up. This too good fi yuh have. Yuh eat. Now. I nuh think dem coulda lock it down long time. But dem cyaan just lock it down so, bro. So yuh know what wi a go do before wi lock it down? Yuh know what wi a go do before wi lock it down? Wi a go build up whole heap a bumboclaat site fi ourself. So any lockdown dem can come pon dem site. Cause if wi just lock it down now, dem haffi go back to Facebook and Instagram. And Chow idea too good. Chow a mek millions every day. Every game wi play pon TikTok, Chow get food out a it. Everywhere yuh look pon TikTok, game a play. Even this a match weh a play, Chow get food out a it. True. I think dem nah look pon dat. Dem sit down daily a look pon Chow a mek money. Daily. Dem bloodclaat and go. Pussyclaat. Guys, power tap my please. I can bloodclaat it. talk bout Elon Musk a go buy app. If Elon Musk buy this, a dat deh time unu a go lef and fight. Guys, come on.